ele umale fa maoni o Yesu lamtai suing alo lang away wa o saulo toa so fire le lo langi o ma umane o we lo se for mama tu la male so fire
Ia, via le tua le ne fiafi. Ia, ole, pese nau pa ingoina, ole, tō whā le larolangi, amen. Ia, mua na si le vi inga ma le whaatai le tua. Ilo nanga le lei, malo nā lofa. Ona ua papenao, ua maua le tātou polkalama. Le wanoa e tātou te mafuta ai, ma wha ea i nā tuai le tātou polkalama i lungo te penga whailangi. E whaftai ai lai le atua ona o wanoa e tātou te leiloa po le me tātou te aulia pe tātou te maua. Ona e tātou te leiloa me tutupu. A le vi inga mal whaftai i le atua. Lea ua o tau tangtanga i mai, mo tau wa ai mai. Ia ua whaea ina le tātou polkalama ona o le alofa ma le anga lei o le atua. Ona o le abanoa e ala lea i le ola ma le malosi. Ua maua i le nei aso. Lea e whaapitai i le atua. Ona o mea silisili ua ia whaia pea mo i tātou i le aso ma le aso. Le ngata i lona pui poinga ia te oe maa ui teimi e tātou te tō whaai ma malolo i le pō. Au lia le aso fau, whanu i tātou le whanunga lei. A wina mai le mana waola i te tonu o tātou tino o tātou maua ai le ora i nei aso. Le e whaafetaia i nea tua. Ia ona o mea silisili ua ia whaia. Amen. Tari tonu ia. O ro o manuia uma o tau le alofa ma le anga lei o le atua. O lea ia e mua a ona ave ai le vi inga ma le whaftai i le atua. Lea ua tātou wheiloa i lumo nuu ai o tua nuu pei o lea upu. Amen. Lea ua tau wa ai mai ia o tangtanga i atu. Ia ua launga tasi tātou le alofa o le atua ia i le nei aso. Amen. Ia bi ia le tua e a mai le mai aso. Ia te tonu ia o lea ua koe kasi ia le aso. Ia ma hea fo ila i o nei vai aso i fe au manga luenga. Tātou malo lo fo ila i le weekend. Ma lo alta wata i ma lo fo i fa ma losi. I e ala i ngā luenga ono le tau singa o a inga e le ngato a inga o nuu e ka le sia. E mase o tātou whanau. Amen. Whaftai le tua ia, o roo whapena, o roo whaasoa mai pealo na manuia i to tonu i o tātou a inga. Amen. Ia, e tari tonu foi ia, e nisi wa whea foi le maliu, po le wala aupa ia, le atua, ia, i le nei foi aso, po le nei foi vai tau. Po le nei aso le tau sanga. Ia, e whainga e ave ai le wha maisenga i o tātou a inga. Ua whapena ua whea ai le wala au pa ia le atua. Ia, i le nei aso. Wha maise atu nganga pa ia o le atua. Ia, whapena o na iailo na wha mawhanwhananga. I a inga wha wau. Amen. Ia, i le nei aso. Ia, ai taton. To telo i tātou ia o soifua mai, maua le ola. Maua le manosi, aua ne ngalo le whaftai i le atua. Amen, ia. Ne nei la i tū la, ia, o te fia whaatalo whaatu nei fiafi. Ia, i whioi o le tala lei. Ia, i sunga i whawhia ngainga mō tau whale tua. I le nei fiafi, ia, o tau polkalama o le Jesus is the Answer podcast. I le nei fiafi. Ia, e fia whaatalo wha. Ia, te o tau i le nei aso ono la o tau ngā ruenga. La o tau ngā ruenga o le tuli vai i aso uma. Le ngata i lea. O le upu o le atua o tau on sa i le ngā ruenga. Ma lo lava le on sa i le ngā ruenga le atua. Ma lo fo i le nofo talo, whaftai fo i le upu o le atua. O o tau launga ina. Ia a wā anganga o whanau o le atua ina ia
whaamarosia pea le ola whaaleanganga ma le ola au auna i le atua. O lea ia whaapetai ma whaatalofa atu ai le polokalama i le nea fiafi na o tau sunga i whawhia ngainga ma o tau whaletua. O whea lama sa whata whaitauranga o tau ngā lurue le nei korope ro tātou iai. Whaamanuia ma whaatalofa atu le polokalama i le nea fiafi. Ia le nganta i lea, ia o te whia whaatalofa hoi na iau ta māma ni iau tina mātua. A hau sina si o tātou atu nuu. O whea lama ko lope o le nei lalulangi o ro o tau alalam papa awai. Ia e whatalofa atu le polokalama i le nei tu la fiafi ia te o tau. Whaatai i la o inga. Teimi e whapena o na mawhanau i whiau mga ruenga. Tau tua inga o le maro o nuu ma e kalesia. Tari tono o o tau tapua inga lea o o maua i mātou. O tama whanau le marosi ma le manuia. Ona o la o tau tapua inga e le ngātai lea. O la o tau te talo. Talo pe i le atua i a whawai atu pe le marosi i a te o tau. Le ngātai lea o lona wha amano ronga i o tau tino. Ai whaapitai ma whaatalofa atu polokalama ia te o tau au sino si o tātou a inga. Ia i le nei a fiafi o lea, whamanuia tele lea tua, whaapitai lau whaatasi mai fo i runga o tātou polokalama. Ia sau leo sau whaatalofa na i o a inga, na i o wō, ma e masangi o le tātou polokalama. Le tātou polokalama i le ne fiafi. Ia Jesus is the answer lo to au aunga nei ia stofi taitasi power for wemo ia mai le lalfanga au le nei o fanga sa amen ia e whaatalofa atu ai foi ia na iau ainga na iau wo sio matou nu pele le roto i fanga sa ia le ngata i fanga sa ia masio matu u fale asi u i sa mo sifo ia le no o mai ese le au le o kanga papai pengi pala lang amen kero pa wale fale asi u li le ia ngawa ia ai fatalo fatu fatalo fatu tanto por kalama ne fiafi ya te o tou inga wo me masani o tātou polokalama whaataina o tau sangi mai lunga o tātou polokalama e tātou te whafutai e tātou whaalongolongo le upo le tua e le ngate le wha ino le tau tāwali lunga o lau telefoni o fea lava te meo lo e maua mai e tātou polokalama i le nefiafi whaatalofa atu polokalama ma whaapetai atu i ate o tau awane i ngalo whaamole mole share tātou polokalama subscribe le tātou YouTube channel ia ma whaailoa atu tātou polokalama i lunga o lau platform san ngai o ainga san ngai o wo po wai amen Tēnā i eire tātou polokalama ina ia tele ni anganga e whaole atua monona whina ngalo e leo mo i tātou o le upo le atua le ngate i lea ai mo Yesu Kiriso inga o le atua aua ne i whaia le tātou polokalama se anganga e tau su e ni mangi no ia tātou ngā lulue whaatasi i mo tātou polokalama ina ia tele ni anganga e manu malo mo Yesu Kiriso. Amen o lea whaatalofa tuai li tātou polokalama i nea fiafi mo o tau malawa. Wa maua lea manoa e tātou te maputai ia i le nea fiafi ia whaatalofa atu hoa i seu to fine. Ia toloa ia i le nea fiafi malo sister manguia newa yaso tari tono ro manuia oe. Ia fo o whanonga fo isa anu ia wai ia pa maisi atu fo ile nganga o le atua ia i o le lava o whanonga fo peo ni maliu nganga e lua koe ia pa maisi atu le nganga o le atua ia te oe to fine taro i le atua ina ia
Ia le whaamawhanwhananga le tua ni nā fwoi tua le ainga. Ia sau se taimi ia te taliu mawhainga malanga po o le fwoi nge ia. Ia I tano I le tua ia pui oi lungo ea. Pe pui fwoi oi ne meoro e iai nei taimi. Ai wha tai tele lava. Ia te oe te ofine ia le whaatasi mai lungo o tātou po kalama. Ia, amen Ia o tātou po kalama ia ele mea tātou po kalama le ne fiafi. Ia, e tātou po kalama fo I tātou te whaalangolango I le anganga pa ia o le atua. Whai mai no le anganga pa ia o le atua a maka lo le tātou whaasoa I le ne fiafi a maka. Whai mai ho lo le anganga walava. Amen. Ia ai whaftai ia maloa. Whaftai I le afo I le nei fo I aso ni fo I aso manuia mea uma tonu fo I oro o manuia o tau ia e whatalofa atu fo I le nea fiafi ia le sunga whawhiangainga ia te loma sua nea fiafi whatalofa atu ia por kalama Jesus is the answer I lau sunga whawhiangainga ia malwhaltua ia le nea fiafi ma lo la tua whatalofa atu fo whatalofa atu le so ia aru e whamalia atu pa whaima Oi fika po la mire fai moko wa umalo se fai ka o seki me seki kam ka se ole ke wa ia kuilunga wa e lua manere le ke wa ia o le manere lua le du mo ia mala laptop ia lo ke wa ko ele ma se me o le mo ko i seki ia me au ke le o lo po la mire fai mo ngi ho ngi me o ki a poro so le ke lo o ki e fefe o ai solo la ko anga le anga vai como fai fa le anga se me amen o fiu e fica mo ko o si ke mi ko ko le po me le cama po le wire o uma fa ka me uma wire fo o me uma ko ngiki o le seki uma me ka ko internet mo ko ia lu ma le ko mo ko i full power me le ya so ya Paul me ka ko fa lang ulang dia nganga o le tua ya ina ia fa pe na ona po ne ia fa pe na ona sa o le upo le tua Pau ala me ia o ngi fa lang o ngi I fa la vela ver ki a polo ki me e folo ai le upo e o lo ke me fa e ngale folo ai le upo la ka ko le upo le ko ai ko wa ai me po moko o ke le o anga o le moko ka po kala nga lo ke lunga lo ke fongi lo ke wa ai aku I le I lo ke fongi ka ko la I lunga Facebook e pe ia anu moko a o lunga I lo manere ke wa ai ma me o le hei ma se me o pe a o le sa wa le lu ska ko a le po kala ma Alo tolo. Alo si aki uma me. Kele o lopo e le ngale ka un fai esa o ye. A ku pe ka mo ia pa wa me sa. Amen. Ia pa wa me sa o lo fe ku u ngale fe ku o ki a polo me le ngale ia sa o le upo le ko. Yes, it's breaking up. Yeah.
a whena ngā mea ngā li siso leo kau wau le i roa pe ha pe po le anu po ia whamalia ko ia o kou au aunga po ia ili kere se malama lama pe ngo whai aku ia o ngai mea ngā whainga mai le kua le vision ia o ke saua ia o ngai mea uma e makua no experience ali whainga a ngā o si ngai mea o le waka i loa ke mingi karuanga a maka merika ka pokalama le waka i loa whai ai o kere o roa la po si po le alma fuanga e whai moko wala ke vai aku runga le ka ko wifi e au foi le wifi o le mako i ka waka ko isi ke mi ko era walu a whai la o le whai mwha le kong a lo ke vai aku runga le ka ko laptop mamari le lengi umai a o kere Europa la mafua Amen. Aingi IT whenga le wanga i ka o le IT e pole ti ai. E mo o mia se IT whenga le alofa ia e alofa ia. E whenga le sau so swangi me whenga la ka pokalama. Ia e rea whaina lea paul mea. Wapakahi lea kua. O le manguia ka kou le manguia ka kou pokalama. Amen. Ia ukarikong. O le ka ko wolo le upo le tu lo fai mai le nga ka ko wolo ai paul mea ta tonu o lo manuia o mo to i le lofa maleanga le o le tu ia wangi stala ia o le sau ho si fia fita to pokalama le stona ia ko e fai le niska o le kaimingi ia o le ka ko wolo le upo o le upo fo i le tu le nefia fia e whaamalia tu o le ke no me whai mau kango e whai ngani wha ingi risi whai ngor kako iu ia ngā le leisa ungang ke ro whai ngau meo ke kaung kusi lano ke kaung kusi umai lano upu la ura la kau kalai ngai ke mga au whai ngani ia wha whai Tawa miska mea ingu me whamu. O le kako polkala mea e whenga le kaunga pai linko au ke mga au whenga ni ia malama i fo ingo ingisi o kako ia vai mala pai ngai e le malama fa sa mo ai keling malama i le fa ingisi le swenga me o ke mga fa ingisi fo inga le fa ingor ka kako ufaso e mix whenga Onga ia o ngā whare upu i palalangi ma e re ngā ka kousa mua ka kopokalama wha monmoni. Ngā isi kaimi e i kame tuenga lo ke wa ai e lunga ka ko YouTube. Ngā ka whenga le whawhakai mai. E mou mai o message whenga. Mo ka ngaka palalangi, ka ngaka e whawhakai mai le upu. Mea ranga o loro, e maa ngai ar whaparangi, mar wha sa mo anu wha so lo ako ai wha malia a ko ai me wan waku se ngangu kau le whekau pau ar me kalar ko inga se pau ar me ia mangingo mai ia kauang ia o la usau fo o kire ma le o fa sa o kire ma o kire ma roa e sau wa isi ke mi ar ka unga upo kamalo ele sa e ke mi alo fa alongo aku o po se fa alongo aku i si mako ai ngale kongon poku o fa sa o mai ka ika mai kongon poku a faina ne fia te walu e ke fa alongo mai el waku pe ngo foi ko kusi o mai la ro upu kau kala e si dia le kusi la ke man ko ia ka upu fai nga ure ska haka hoinga ai ke fa lango i le kua e fa nganga ia ke u le nganga palang au kar kong la au ko malam ho kar kong la ko malam mai i fa english pe ngo fa ya e fa sa mo fa english ska ko ami amen ya ai nefia
Ia, talo i le atua i ia. Whapenaona, whamanuia i lau whaalongolongo. Amen. Ia, iei au ngā o le upo le atua. Ia te oe. Amen. Whamunamone, ia, share tatou po kalama. Ia, i lungo alo platform. Ia, o ne fiafi. Whamanuia le atua i lona upo i le ne fiafi. Ia, e whai ma lu tau fai fo i mo so soani si anganga po se loto o tau vai vai. Ia po sesi fo i ua fia malama ia Yesu ke viso. Malo i lona lei malona alofa. Amen. Ole tatou upa soa i le nefiafi. O lona autu e whapea. Trading our heavy burden for his perfect peace. Trading our heavy burden for his perfect peace. That's our topic for us tonight. That's the word of God for us tonight. E whasamoa ina e whapea. Whaafesuia ina o tātou Avega Mamafa. I lona Filemu Atoatoa. Amen. Whaafesuia ina o tātou Avega Mamafa. I lona Filemu Atoatoa. Trading our heavy burden for his perfect peace. Amen. Tonight, our program is incredibly special for us tonight. Holy Spirit has a highly specific, urgent word for someone tuning in right now. Le tātou pokalama ne fiafi. O se pokalama whaapitoa. O te tali tonu foi, o le awhe soasoani, le anganga pa ia o le atua. E suia inga ma li liu se loto po se anganga. Sa ma fatia i le nei aso. I lungo tātou poka. You a very honest question. Le amatanga inga o le tātou polkalama i le nea fiafi po le upo le atua. O le a o fesili a te o se fesili tāua, po se fesili e siaki e lo tangata i le nea fiafi. Amen. So by asking you a very honest question, my question for you tonight, how is your soul today? Amen. How is Amen. How is your soul today? Not your Amen. Not your outer appearance. Not your polite, I'm doing good answer that you gave people at church. Amen. From my tua o le au te wa ai tu fai mo.
All of a sudden, wa mai lo wanganga ni nefiafi. Wa mai lo wanganga ni yaso. O te le ofisili atu ya te oe. Ko wa mai to ina tangata ne I lo tangata I taimini. Ana ofisili po wa mai lo wanganga. How's your soul today? Not your outer appearance, not your polite, I'm doing good answer that you gave people at church. How is the real you? Are you tired? Are you carrying a weight that you feel like you can't talk about? Amen. But our topic for us tonight is says trading our heavy burden for his perfect peace. Whaafesuia ina o Tatou Avega Mamafa I lona Filemu Atoatoa. A whai ua mawhatia ro loto, a whai ua eise mea o lo tango mia I lo tangata, a whai eise mea o lo o whape nā, o lo o stress I lo mawhawha. Le whai mai le tātou topic, le tātou autu le ne afi mo oi mau. Whaafesuia ina o tātou Avega Mamafa, I lona Filemu Atoatoa. Ave o tātou Avega ia Yesu Keriso. O Yesu Keriso o lo o iai le Filemu, o lo o iai le ora. Amen. We are going to unpack 3 powerful passages of scripture tonight. Tolu ani tusi poni o le tātou tolu an tusi po le tātou mau. Tolu mau o le tātou whaasoa I le nea fiafi. Le tusi a mātai o lona mta upo sumatasi whai upo lua tolu ma tose fulu. Le ngatai lea mātai o ono whai upo suma lua. Mātai o suma valu whai upo e lufu tasi ma le lufu lua. So those are the three verses that we're going to talk about it and share about it. Amen. For you and me tonight. Amen. Matthew 11, verse 28 to 30, Matthew 6, verse 12, and Matthew 18, 21 to 22. We are going to discover that the heaviest things we carry aren't always our external schedule. Often, amen, they are the internal chains of exhaustion, worry, and unforgiveness. First point, the invitation to rest. Amen. Matthew 11, verse 28 to 30, it says, Then Jesus said, Come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest. Take my yoke upon you. Let me teach you. I am humble and gentle at heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy to bear, and the burden I gave you. Amen. And the burden I give you is light. So look at how Jesus started. That's what I le amatanga ina o le pole tala Yesu na failon le amatanga ina. He said, he doesn't say, clean up your act and then come to me. Amen. He doesn't say, find out the answer, fix your problem, get over your anxiety,
and then you'll be worthy to stand in my presence. Jesus didn't say that. Amen. No, he didn't. But he dresses the weary. Amen. The Greek word used here for weary means to be exhausted from labor, spent, and utterly worn out. It is a deep soul tiredness that a physical vacation cannot fix. Then he gave us a bizarre solution. He said, "Take my yoke upon you." Amen. Now, if you're like me, when you're tired, the last thing you want someone to give you is a yoke. In ancient horticulture days, a yoke was a massive, heavy wooden frame placed over the neck of the ox so they could pull a plow through a field. If you are already carry a heavy burden, why would Jesus tell you to put on a yoke? Here's the beautiful secret of the kingdom of God. Yoke were always designed for two animals. Amen. And in framing culture, they would never bear too weak. Sparing ox together. They would always bear a seasoned, young, weak, clumsy ox. Kilo melo le yoke. Si fa mam la mak. Melo le yoke. We ma ai le melo le povi. Ai lua povi. E la le lau papa nga e lua. E puse la au nga e lua. Le ko u le povi lea. E ma le povi lea. O le mela nga. E fa inga le e fa amau ai povi e lua. O la nga koso le povi le mele e sua i le pala pala. Po le a le mea la e koso e povi e lua. O mela nga e whainga le so soange lisi povi le mano si o lisi povi. Nga ke la ke o whaakasi. Le lai whai mai le upu. E le mawhai la. O nga ku whaakasi ni povi. Nga wha mau whaakasi se yoke. I ni povi e whainga le e le manosi. Amen. Ele mawhai. E kaunga iai le kaunga e se povi malos. Ma le povi vai. Kusa la le povi malosi. O le povi malosi e whaalango nga iai le povi vai. I longa malosi. E wheso soangi ia ke ia. The cow is pulling. Amen. So, when you step into the yoke with Jesus, he is the master ox. He is the one with the infinite strength. The purpose of the yoke isn't to give you a double work. It is to bear you outer weakness with his limitless strength. When you walk next to Jesus, he pulled the weight off the plow. You just have to keep straight with him. Jesus is telling us tonight, stop trying to plow the field of your life by yourself. Amen. Step into my rhythm. Let me do the heavy lifting. For my Yesu.
Aua ne i o tātou tau mawhai e tātou te amonga le avenga i lunga o le tātou marosi anga. Aua ne i o tātou whaamoe moe e tātou te mawhaia o ngā whaafoi se whiwhi whaapita uli e mawhai e tātou o na tātou amonga avenga o listangata. Moro, no. Pai mai Yesu, a watu ia te ia, a watu ia te ia o a venga mamafa na te amoinga. A o lona a venga e mā e au mai mo oe ma. Le nea fiafi, le ase me o lo whaafenga tā i lo mawhauwhau. Le ase me o lo poronga i lo mawhauwhau ma lo tangata. Po le a fwoi ni whaapita uli o e sa valia i lea taimi ma lea taimi. Ave ia Yesu ke viso. Amen. Aua ne e tau mawhai e koso ngā o oe le whaafita uli. Aua nge e whaapeo le malosi ngai a ke oe ke mawhai ai o ngā e whaia ma whaafoi whaafika uli o e sa valia e kaimi ma lea kaimi. Amen. Ave ia Yesu Christ. Identifying the secret weight. Olea. Unforgiveness. Amen. Unforgiveness. So, we have to ask ourselves a very particular question. If Jesus promised a light burden, why do so many of us still feel so unbelievably heavy? Amen. The truth is, many of us have stepped into the yoke with Jesus, but we are secretly dragging a massive hidden powder behind us. We are carrying things we were never meant to carry. Amen. Kelo I kako. O le kako ke amonga me leo ngi kako amonga. O leo kako kau mawhai e kau ave le amonga liskangaka. Ke kau mawhai e whaingale ki kau mawhai e fika leo langa liskangaka. Ale me au langa amoa e o avenga. Awa ki kilo e liskangaka. Wa avenga I ake oe. Po le mea ua saonga e whaia. Awa ka mawhai ke worry ka ngā mea iskangaka. Whaia o e ka ngā mea. Amen. It says we are carrying things we were never meant to carry. And one of the heaviest, most excuse me. Exhaustion burden a human being can ever carry is unforgiveness and bitterness. Lisi lea mea e piko sili o ngā mamafa. Mō ako. O le mea leo le ka ke o ma ave le mea leo se loko wha mangalu. Loko ika. Lisi ngā ave ngā mamafa. Ke leo I ka kou. O lo a moi ngā kaimi. Ka e se sa o loko. Le mo e se sa o longa. Le mo se sa o loko aisea. O ngā le loko ika ma le loko le wha mangalu. Can ever carry is unforgiveness and bitterness. Let's look at what Jesus teach us about this
Uh, to forgive us our sins as we have forgiven those who sin against us. This is a terrifying, simple verse. Notice that Jesus connect our horizontal relationship with other people directly to our vertical relationship with God. He teaches us to pray, Father, treat my sins the exact same way I treat the people who hurt me. Wow. Uh, Let that sink in for a second. If God answered that prayer literally for you right now, based on how you are treating your ex-spouse, your toxic coworker, or the family member who betrayed you, would you be forgiven? We live in a culture that says, hold on to your grudge, protect your pride, block, hate them, get even. But holding to bitterness is like drinking. No, it isn't the people who wrong you. Amen. Half the time, they don't even know you're mad or they don't care. Meanwhile, that anger eating away is eating away your soul. It is causing physical stress, mental exhaustion, and spiritual dryness. Unforgiveness is a self-inflicted weight. Every single day you refuse to forgive, you are willing picking up 100 pounds backpack of resentment and strapping to your shoulder. Ah, ia maua le loto fa maua lalo. O le Avega e piko sili ngā o ngā mamafa i se kangaka. Pe a whai e le o iai se loko wha mangalo. Le ai se, maua le loko ika. Kuse ke sa wali fua, ma e aka i fua. A e le o sa o loko lo loko. Ai sea. Because you have a bitterness in your heart. Unforgiveness is the most heavy burden in your life. As tonight, a iei se si oro e ika ai, a iei se si ua whape ngaonga ki ngā hairo loko. Ai ke le maua ia ke o se loko le lei po se loko wha mangaro. E au i e manga kua. O lo a venga ke le ngā ngai ke anu mwhia vea. Pe ke alu ai le loku pe ke alu ke vivi. A e ka ngaka o lo o whape nganga ki ngā i ai lo loko. E ke le o wha manga lo inga o ngo se meo le ngaka ke whaia. O le o a venga mamafa ngai ke anu moe. This is one of the most heavy burden. Most of us carrying it is unforgiveness. Bitterness. Pesuia ina. O tatou. O tatou avenga. Male alofa tu no Yesu Kiriso. Amen. Point 3, breaking the human limits of grace. Let's go to the story of Peter. Amen. Now,
If you are listening to this right now and your chest feels a little tight because you're thinking of that one person who completely shattered your trust, uh, I want I want you to know you are not alone. One of Jesus' closest friends, Peter, had the exact same struggle. Let's look at Matthew 8, verse 1 to 22 to see how Peter handled this. Verse 21, it says, Then Peter came to him and asked, Lord, how often should I forgive someone who sins against me? 7 times? No, not 7 times. Jesus replied, but 70 times 7. Amen. I love Peter because he is so deeply human. He walked up to Jesus trying to look incredibly holy and generous. You see, the religious leader of that day, the rabbis, the rabbi, thought that you only had to forgive someone 3 times. On the 40 times, you were legally allowed to cut them off, sue them, or retaliate. So Peter think he is being a spiritual superhero. uh, he doubles the religious requirements and add one for good measure. He goes, Lord, should I? He goes, Lord, should I forgive my brother 7 times? Fica malo pequeno. Kof malo. Mas should I forgive 7 whole time? Amen. He was fishing for a compliment. Peter was compliments. He wanted Jesus to say, Wow, Peter, you are so incredibly mature. Oh, instead, instead, Jesus completely shattered Peter's math. He said, not 7 times, but 77. 70 times 7. Let's be here. Jesus is telling us carry a calculator, amen, in our pockets and keep a until we hit 490. And that 490, amen, 491, we can finally destroy it. In Jewish culture, in Jewish culture, the number 7 and 10 represent perfection. Amen. And it represents perfection and infinitely by multiplying them together. So Jesus is using a figure of speech that means limitless forgiveness. Why does Jesus demand limitless forgiveness from us? Why? Because he has given limitless forgiveness to us. When realize the sheer volume of mistake,
bad attitude, lies, and sins that God has washed away in our own lives. It's become impossible to withhold forgiveness from someone else. We were forgiven a debt, a debt we could never pay. Therefore, we cannot choke someone else over a debt they can never pay us back. Amen. Now, let me speak directly, amen, to someone who need a healthy, holy boundary today. Forgiveness does not mean staying in abuse. Forgiveness does not mean repentance. You can forgive someone from a distance to free your own soul while still keeping your family safe. Forgiveness is about releasing your heart from the poison of hatred. Amen. Point number 4, how to lay it down. Step by step action plan. Amen. As we enter the final part, how do we walk away from this live stream like then we walk in? Amen. We are Here are 3 simple, actionable steps to trade your heavy burden for his rest today. First, identify the burden. Name it. You cannot hand something over to Jesus if you are pretending you aren't carrying it. Stop saying I'm fine if you are drowning. Admit the uh admit your heart to Jesus. Amen. Second, do the divine math. Forgive. Make a conscious choice today to cancel the debt. Say it out loud. Lord, what they did was wrong. It hurts me, but today I choose to release them so that I can be free. 3, match his straight. Stay yoked. Amen. Spend time in his presence daily. Let him teach you how to be humble and gentle. When you feel the stress rising, check your yoke. Are you pulling alone or are you letting him lead? Amen. In closing, umatato, in closing, family, final thought, family of Jesus is the answer podcast. Jesus is the answer to your sleepless. He is the answer to your broken heart. He is the answer to bitterness that has been trying to rot your joy. He is standing right in front of you with open arms, looking at your exhaustion, saying, "Come to me, let me give you rest."
Amen. Le nefiafi. O le tatou whaamarosi nā mo oe ma o le nefiafi. O amea o lo painga tāu, o lo whapenao ona e a moinga. E le nefiafi. O le afo i le whainga tāu le sāwalinga o e sa wali e le nefiafi. Pesuia ina o Avega. Mamafa. I lona Filemu Atoatoa. Le atua o Tatou Avega. Ia tatou wharosi. Aua ne i o tatou whawaiwai. O a me tupu mai i o tatou o rangi. Me aso ma le aso. Aua ne amina. Amen. O loo sa wali Yesu i o autafa. O loo e tu la fo i le tua o tatou tangata. He walked right along with you every single day of your life. Don't try to fix the problem, but give Jesus your heavy burden. Exchange your burden with Jesus. Amen. Ele aise mea e whaingatā i le tua. Anga whainga kā mea umo lo tātou savalia. Ona o lo tātou tau mawhai a tātou e whai lungo lo tātou manusi. Ave i le tua. Wha moe i le tua i mea uma. A whai hoi o ia te oe se loto le wha mangaru. Aua ni nganu ia te oe o lisi ngā mea o lo whai ma o waiwainga. O lo whai ma polonga ia te oe. Ona o lo le loto, ona o lo loto le wha mangaru. It's one of the biggest burden. Most of our people are carrying it in our heart is unforgiveness. No matter how long it is, no matter how, if you love Jesus, if you want the freedom of God, you have to forgive. I know it's not easy. I know it is not easy to forgive. But look what Jesus done on the cross. He died for you and me. We are sinners. He forgave us. And we have to do the same thing to our brothers and our sister and to our family. Love one another. Forgive each other. Let's have a good heart and a perfect heart and the Spirit of God in our heart. So we can be free of this world. Heavy burden that we try to carry our orang le tua. Ato whaarango i le tua. Ave le tua o tātou Avega. Au hoi nei o tātou tau mawhai e siaki a Avega o isi tangata. E tātou tau te alu e kau mawhai e amo le Avega liskaka. No, you can't. O pole lava o ia te oe. E aua e te pelisi tangata o le mafuanga na e tele ona tupu ai misa. E vese le onu tele na vesi ai. Tau mawhai o lisi kangaka e amo mawa ai ia venga o lisi kangaka.
Lelena trading. Amen. In Jesus' name. Amen. Ia o le tātou whaasoa le nā mō i tātou i le nea fiafi. Ia, talo i le anganga o le tua. Ina ia whapena ona whaamara malama atili ia te oe. Whamalia tupe a whai e. Alu atu tātou pōkalama i whai motu motu. Le ngā te lea ia whamalia tupe a whai fo iwa. Wa tele na le ingilisi tātou le tātou whaasoa. Nia e fisu ia ia. E ilisi aso le a. Whaasa moa o atoatoa e le tātou whaasoa. E hui ilisi aso e wha ingilisi e. Whamalia ho i pe a whai e. I le o marama atili fo i ona o le taumawhai o nei tangata i na ia. Whaamara mari upo le atua i wha ingilisi. Ia talo i le nganga pa i o le atua. Na te whaamara malona upo ia te oe le ne fiafi. Ia ai patai lava mo o tō uma sa maua le amanoa tō tele nisi ia. Sa mai moa mai lungo tātou Facebook ia. E nisi o au auna a le atua sa. Pai atu sa mai moa mai lungo tātou pokalama. Ia patalofa atu le pokalama i nea fiafi. Ia te o tōu. Ia nisi foi o whawhia ngainga. Nisi o whaifi au lungo tātou pokalama. Patai le tasi mai lungo tātou pokalama i nea fiafi. Whamanuia le tua. Ia whamanuia foi le tua i o tātou a inga uma. Mau le amanua tātou te mafuta i nea fiafi. Lungo tātou pokalama. Tātou whaarongolongo le upo le tua. Whamanuia le tua ia te oe le nea fiafi. Ia tātou pokalama na. I le nea fiafi mo i tātou. Ia tātou pokalama le stona. Ne inga tātou ia tātou loa i le stona i no whanga tua ai a mantoe au i te toe nei i nei vai aso ia ngata fo ile ia mania fo ile mano longa nei po tasi le tua mo tou tātou toi whei loa i le stona i le alofa pamaleanga le tolea ia patu whātou nea fiafi ia le paso tātou pokalama to whine ia fina i le nea fiafi i whaptai telefina ia mo le tapua inga ia lewa ai a manuia tātou pokalama le fiafi whaptai ia te oe o whine po tātou pokalama ia awali tātou ia manuia tele le po manuia whi au mga ruenga o nei aso ia ia pamalia tu i lau sunga ia leua suma i lau sunga ia le fokoa umare upo le atua ia e ke mwhaya ngai koe makamaka i pēr umanga lou rakua ia e whaptai ia le uso te tono lo manuia o le uso ia maisir whanau manuia fo i nei po i maroronga ia e whaptai ia le mafuta mai lunga tātou pokalama o lea ia se upu ana tepo se upu o sasi nifia ia malui i whale o tō whingalo i nefia fi ia o le upu ai o le tua ia o le upu le tua ia mam atu ngai au ngā le upu i lau sunga lo winga o lau sunga le ia ele o se attention ngai ko fai o nai te whaalongo ina upu pe kau enge i fo ia o le fina ngalo o le atua o ngai sau le anganga o le atua i tala ngoa i lau sunga ia e whamate le lava le fi manama ronga o nei po manuia foi pe amanga o le aso atai au pe a tātou o pe a tātou au lia le aso atai au lofa ma le anga o le atua lea ia tātou fei i le aso nai
Musua ia Esekia la lei ia ia i tu aiongo i le fiafi le astonai pe atatou ogia ma le fia ma le o mai le tua lea God bless when we are po ro fa o fa tu tau mungia ngal besa tauzo ro fa tu. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.